muikaro mwena ucio ni ati muthio mwe thutha wa mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuga ati munini wa President Rigathi wa Gachagua nebangite ukorwo agithararia mirurungano umuthi ni areganite na mieri ya Odinga akiuga gutire undu abangite. Oho ni athiite na mbere kuheana mukana kuri ngwataniro ya Azimio akiuga ati mirurungano iria makoretwo magitabania ni ya guthukangia indo cia muingi. Aritio ari igongona-ini ria gucokia ngatho ria Minister wa Githomo niwe Ezekiel Machogu kaunti-ini ya Kisii, toria mwandiki witu wa mohoro Jackson Mwaniki arathathaura. Ni igongona ria gucokia ngatho ria Minister wa Githomo Ezekiel Machogu na riria rigwikinyitio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto hamwe na munini wake gatagati ka maminista matiganite undu umwe na atongoria ikiro itiganite. Makiaria hindi ya igongona riri matongoretio ni President ni atugiritie Machogu ariwe wikuranire hari maminista ni kwiheana wira-ini wake na niguo gutwarithia ruhonge rwa mathomo na mbere. Miario yake ikinyitwo mbaru ni munini wake akiuga itemi ria thirikari ni gutigirira ni acenjia ruhonge rwa githomo. Huyu Machogu is among our best performing ministers in the Republic of Kenya. He is one of the best performing cabinet ministers in our government. Mwena-ini wake Ezekiel Machogu ni eranire ni agutwarithia mathomo na mbere undu umwe na kugacirithia ruhonge rwa mathomo na niguo thirikari ya Kenya Kwanza ikorwo gikinyaniria ciiraniro iria yairire ya Kenya. Na mimi kwa ushirikiano na wale ambaye umepatia mimi katika Ministry ya Education na wahakikishia Your Excellency nitafanya bidii, nitakushauri kwa kila njia na kwa uwezo wake Mungu yule naomba kila wakati elimu tutaipeleka katika sehemu nyingine ambayo ikuwa naye. Ruto ni oritie ngwataniro ya Azimio la Umoja imuhe kanya ga kurutira Kenya wira undu umwe na gukuria bururi, akiuga githurano kiria tweriga gutabania ni giathirige na atige kuhurithania Kenya hari gutabania mirurungano. Nataka niulize wale nilishindana na wao, mimi nimepatiwa sasa kazi na hawa wananchi, tafadhali muache kunisumbua na mambo ya maandamano. Oho President ni oritie Odinga gwitikira gucemania nake no anja ya guikurukia thogora wa iguru wa muturire ti gutabania mirurungano. Stop the contempt for ordinary people. What are you asking Okas? Deal with me, forget about ordinary wananchi of the Republic of Kenya. Munini wa President Rigathi wa Gachagua ni ateanirie mirurungano iria Odinga akoretwo agitabania akiuga ni indo cia muingi akoretwo agithukangia na kuregana na njama iria kurekuagirwo niwe ukoretwo githugunda. Maandamano amepanga mwaka 50, hakuna hata moja ilikuwa ya amani na hakuna maandamano ilikuwa hapo, ilikuwa ni mambo ya kuharibu mali. Mali imeharibiwa Nairobi ni ya watu wenu. Kwa hivyo mimi nasema nikimalizia, our security officers ignore what Raila is saying. What he means he does not say, and what he say he does not mean. Akisema ati kuna watu wanapangwa, yeye ndiye anapanga. Akiwaambia anakuja riu ni maheanite mukana mururu kuri ngwataniro ya Azimio na kuga ni mehariirie kung'ethanira na ngwataniro eno muthenya wa mwambiririo muthenya uria ubangitwo gutabania mururungano na kuria maabitha a borithi metikire kugitira indo cia muingi. Wale askari, the police force is an independent police force. I want to ask the police to protect the lives, the property of every citizen of the Republic of Kenya. And those who are planning to steal, those who are unleashing terror and violence on the people of Kenya should be held to account. And we are ready for him. Handu-ini ha ceceni ya Wega TV, njĩtagwo Jackson Mwaniki.